baru capak-capak baru ah. Tadi malam den ka India, basuo jo madu bala, biasonyo naiak becak, raun kuliliang kota, basuo jo kue taba, pokok martabak India. Dek paruik disangin lintah, nyo ajak makan martabak, keceknyo acam muhabat, tadi mangana tasumbat, nyo katokan acam buah, karesan sabana tia. Hey! Untuak urang India sadunia. Genyang sabatang tumbuah, baitu kandak samalam ko. Rancana uda ka batambuah, lai adiak sadang marando. Nah, itu lah kencong ko dah. Oh, di sana ambo bagarahnyo, beko tu ambiak lah basinanang bujang bini dia tadi, ya. Kalau namo lah, ya. Mau dibawa bongi andek. Bakecek urang Pulau Punjuang bongi andek. Sampai usik-usik minyak. Eh, lamo nah. Ini baru lamo. Oi, apak situ, ndak kamari kamera, apak tu sorot. Aduh. Ah, yang dua belas awaknyo. Oh. Ah, jangan, jangan. Ah. Oh, di muko dia iduang. Ah. Di muko buak baniang. Di muko bibia, apo dia? Oi, apak kanduang, lambeklah pulang, sampai pagi awak di siko. Kapalo ketek sebo gadang, rumpun talingo di sawo. Dek anak bagara-gara, dek apa usah masuak ati. Kalau yang mau dia jawab, kamu disangka apa ini? Apa raun, Bu? Hah? Alhamdulillah, terima kasih Tuhan. Barasaki maksud malam ini. Ah, si nonton. Dak, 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 dak.